ဆက်ချောင်းရဲ့လီလာနှစ်ထောင်စံငါခုနှစ်တန်လင်းဘုရားကုန်းတပါးတရားဤသာတတိပဋ္ဌာန်ဓမ္မယောအနေငါးနာရီချင်းဟောကြားတဲ့တရားတွင်လောကီတရားတော်တရားရှာကိုမှတွေ့ဆိုတဲ့အမှန်တရားရှိပါတယ်အရာရာတရားပဲဆိုတဲ့အမှန်တရားရှိပါတယ်ဟောတရားရှာတယ်ဆိုတာကရစိမိတ်ပြီးတော့တရားထိုင်တာတမျိုးတည်းကိုပြောတာမဟုတ်ပါဘူး ငါပါရှိပါကိုပါဆယ်ပါညာ29ရက်ဆိုတဲ့သိခါပုဒ်တွေကိုစံရာတိလသိခါပုဒ်တွေကိုစောင့်ထိန်တာလုတ်တင်လုတ်ထိုက်တာကိုကြည့်လုတ်တာတရားရှာတဲ့လုပ်ပါပဲပုဂ္ဂိုလ်မဟုတ်တတ္တဝမဟုတ်ငါမဟုတ်သူမဟုတ်တခုခုမဟုတ်တယောက်ယောက်မဟုတ်ယောက်ျားမဟုတ်မိန်းမမဟုတ်တက်ရှိမဟုတ်တမဲမဟုတ်နာနေရုပ်တာလည်းဟုတ်တယ်ခန္ဓာ၅ပါးတာလည်းဟုတ်တယ်အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တတာလည်း ဟုတ်တယ်ဆိုတော့ဒီခန္ဓာ၅ပါးယုံနံနှစ်ပါးသင်္ခါရတရားနဲ့ပတ်သက်တဲ့တတိတွေဝိရိယတွေတမာတိတွေနှလုံးသွင်းမှုတွေနားလည်မှုတွေဖြစ်အောင်ကြိုးစားတာတမာတိလုပ်ပါမယ်တမထဘာဝနာကိုပွားများထုတ်တဲ့အလုပ်ယုံနံနဲ့ပတ်သက်တဲ့တတိဝိရိယတမာတိတမသင်္ကပ္ပတမဒိဋ္ဌိတွေဖြစ်အောင်ကြိုးစားတာလေတရားရှာတဲ့အလုပ်ပါမယ် ယုတ်နံရဲ့အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တအမှန်တရားကိုနားလည်တဲ့အမှန်တရားနဲ့ပတ်သက်တဲ့တတိဝိရိယတမာတိတွေတမာသင်္ကပ္ပတမာဒိဋ္ဌိတွေဖြစ်အောင်မှန်ကန်တဲ့တတိတွေဝိရိယတွေတမာတိတွေနှလုံးသွင်းမှုတွေနားလည်မှုတွေဖြစ်အောင်ကြိုးစားတာလေပညာဘာဝနာကိုပွားများထုတ်တာလေတရားရှာတဲ့အလုပ်ပါပဲတကယ်မှန်တရားဖြစ်တဲ့ယုတ်နံရဲ့သင်္ခါရတရားတွေရဲ့အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တကို နားလည်နေတယ်ဆိုရင်ဒါမိမိရဲ့စိတ်ကစင်ကြယ်နေတာပါပဲမိမိရဲ့စိတ်ယောဂီတို့ဦးဇင်းတို့ရဲ့စိတ်တည်ပင်လေးစိတ်စေသိရုပ်ဆိုတဲ့ပရမတ်တရားတွေကပရမတ်တရားပဲယုတ်နံပဲခန္ဓာ၅ပါးပဲဒီခန္ဓာ၅ပါးကအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တသုံးညတအတုပဒုက္ခတစ္ဆာဆိုတာကိုနားလည်နေတယ်ဆိုရင်ကိုယ်အကြောင်းကိုသိနေတယ်ဆိုရင်ပဲစိတ်ကစင်ကြယ်နေပါလေ ငါစိတ်လို့အထင်မှားမယ်ဆိုရင်တော့ငါလို့အထင်မှားနေမယ်ဆိုရင်လောဘဒေါသမောဟတွေစိတ်မှာဖြစ်နေပါတယ်အဲ့တော့မကောင်းမှုမှန်သမျှရှောင်ကျင်ခြင်းကောင်းမှုမှန်သမျှဆောင်ရွက်ခြင်းစိတ်ကိုဖြူစင်အောင်ထားခြင်းဆိုတဲ့သီလတမာတိပညာအလုတ်တွေကတရားရှာတဲ့အလုတ်ပါဒီလုတ်တွေကိုပြုလုပ်ဖို့အတွက်ယဟန်ရှင်လူယောဂီတွေတခြားတရားရိပ်သားတွေမှာရောဒီတဘာဝတရားရိပ်သားမှာရောကျိတာဝင်ကြတယ် အမြဲတည်ရင်သုံးနေထိုင်တဲ့ပုံကိုယ်တွေရှိတယ်အခုလိုတရားတွင်မှယာယီလာရောက်တည်ရင်သုံးနေထိုင်တဲ့တရားရှာကြတယ်ကောင်းမှုကုလိုတွေကိုပြုလုပ်ကြတယ်ဒီလိုလုပ်တဲ့နေရာမှာသီလဆောင်ထိန်းတဲ့တမာတိပညာဘာဝနာတွေပွားများအားထုတ်တဲ့နေရာမှာအခုလိုတရားတွေနာကြားတဲ့နေရာမှာဥစ္စုံတို့ရဲ့မျက်စိနာနာလျာကိုစိတ်တွေကိုသုံးတယ်ဘဝကိုသုံးတယ်အသိဉာဏ်ကိုသုံးတယ် စွန့်ရည်တတိတွေကိုသုံးတယ်ကိုရှိတာကိုသုံးရတာပါအဲ့တော့သုံးနေကြတာတော့သုံးတော့သုံးနေကြတာပါပဲဒီလိုသုံးတဲ့နေရာမှာမိမိပိုင်တဲ့ဝတ္ထုငွေကြေးတွေကိုလှူဒန်းတယ်လို့ဒါစွန့်မှလည်းဒါနဖြစ်တာပါမိမိပိုင်တဲ့ဥစ္စာပစ္စည်းတွေကိုငွေကြေးတွေကိုအဆုံးရှုံးခံလိုက်မှဒါနဖြစ်တာပါအဲ့တော့ခုလိုမျိုးနေရာဒေသအသီးတိယလူဒန်းစားအသီးတိ တရားရိပ်တာအတိအသီးမှာဝင်ရောက်ပြီးတော့မှတရားအားထုတ်ကြတယ်တိရဆောင်ထင်းကြတဲ့နေရာမှာမိမိဘဝကိုမစွန့်ဘဲနဲ့မိမိအသိဉာဏ်ရှိတယ်လို့မိမိရဲ့လူဉာဏ်ဆန္ဒတွေကိုမစွန့်ဘဲနဲ့မိမိလှုပ်ချင်တယ်လို့မိမိရဲ့စွမ်းရည်တတ္တိတွေကိုမစွန့်လှုပ်ဘဲနဲ့ကိုလှုပ်တတ်တယ်လို့မျိုးမိမိဘဝကိုမစွန့်လှုပ်ဘဲနဲ့ပေါ့တဏှာငါနဲ့ပြိလုတ်တာကြတော့အဲ့ဒီလှုပ်ရက်ကတော့မှားပါတယ်တိ
gan mà đấy thì lâu lâu đấy nhà mà cô bảo mà sớm mày cô luyện sẵn này cô đi nhà này cô ấy xoay đã đi rồi mà sớm mày này tàu nhà già đó má bà đấy thì lâu lâu giờ đi rồi thì lâu bị lâu mua đi này bắt đã bị rồi mình mày đi nhà của sơn lâu à mày mình mày xoay đã đi rồi sơn à mày mình mày bảo của sơn à mày thì lâu lâu giờ đi mà mình mày đi nhà mình mày xoay đã đi mình mày bảo
xuân lộ bì rõ tông cha mê. Bà hoa xuân lạ chê mà bê. Khu lộ chê mai. Bà hoa yà đa dây tà đi tàu. Xuân lộ bì rõ á thô hoa mê. Tà nài nè xuân lạ đà. Bà hoa đa khu lộ mô bọ. Em nhé ràng xuân lộ bì rõ. Mì mì bà hoa đa xa lâu đi đoàn mà tông nò bê nè. Thì tà mô xì đè tì ra tà mà đi bì nhà lâu đi. Mà gào mù xào gào mù xào xì gô phiêu dì nhau. Thà rè ở lâu đi đoàn. Mì mì bà hoa đa khu lộ gù lộ phiêu tông hoa mê. Mì mì bà hoa. Chênh bái, mẹ nè mẹ áo, gù rù phía tông hoa mê. Mì mẹ lùi sàn nào, mì mẹ xoay tà tì, mì mẹ tì nhà nè ô lè. Sò mì rò tông hoa mê, thà mà gù rù phía tà mà. Thì lông ngã nì nè bà tà bì rò. Mì mẹ lùi sàn nào, gù rù phía áo, mì mẹ xoay tà tì, mì mẹ tì nhà. Mì mẹ bò áo, nì nài nà lào bò. Khá nà xô lè khá nà, mẹ xô lè mẹ. Nì nài nà lào, sò mì rò tông hoa mê, gù rù phía áo tông hoa mê. Thì mà gà nè chú xì đè lâu yà đì đuè. Mì mì lưu ý sáng nào, mì mì tì nhà, mì mì xoay tà tì, mì mì bò áo. Yên đi mì ô nà mì. Bên nhà ấy mà yên đi lại nà, bên nhà đã phía làm mì. Sì bò ấy mà yên đi lại, chá nà rè bò gù phía chân lè phía làm. Lâu đà mà gái nà nè, xông bò bì rò, tà rong ra phía chân lè phía đoàn mì. Bên nhà ấy mà yên đi mì ô nà yên, xe xe mà phía mì, bà mò khá phía mì. Cô bà anh chàng công, cô bà anh tì á yê tà lì lù. Bên nhà ấy nà bà tài nè là cô bà anh. Cháu này đi thao nhìn này đi thao nguan này mê. Chú hoa cháu đã, nụ biên nhà đuôi, mì mì bò áo. Yên đi mì ông này lại đá. Chú hoa áo giá đuôi, chú hoa xa yi đuôi, xa bì đuôi bò. Yên đi mì ông này nè. Chú hoa nâng ngay yi đuôi, yên đi mì ông này nè. Thì mà cháu đó, đi lá tàm đi biên nhà xu đuôi. Em mà đang tàm mô xì đuôi lâu đi đuôi. Đó yên đi mì ông này lại à mà bà. Thì lô lâu, nì à mà bà. เตียเนี่ยเนี่ยมาวะเตียเนี่ยตีနိုင်အောင်จูซาเมะตะพอวะโลเนပြီးတော့ဒီလိုตีနိုင်အောင်အကျိုးရှိတဲ့အလုပ်တွေကိုလုပ်ရင်းနေနိုင်အောင်လုပ်ရင်းနဲ့ตีနိုင်အောင်ဒီကောင်းမှုကုလို့တွေနဲ့တိစောက်ထားတဲ့ရိတ်တာမှာနေနိုင်အောင်ရိတ်တာမှာตีနိုင်အောင်จูซาเมะตะพอวะကောင်းမှုကုလို့ပြုလုပ်တဲ့ယောဂီဘဝရဟန်းဘဝတိလာရှင်ဘဝတွေနဲ့နေနိုင်အောင်ဒီဘဝတွေနဲ့ตีနိုင်အောင်จูซาเมะตะพอวะပဲ mimi ya lưu bao sơn mi ro mimi ya logi lưu điều sơn mi ro mimi ya tin nhà mọ lưu điều đó lưu lưu tin nhà mấy chị đó lưu điều ya xoay đã đi mấy chị đấy thế cái chế giả thâu mà chỗ gì điều ya xoay đã đi ô nhà hàng đó bài ya xoay đã đi đi lá sen đó bài ya xoay đã đi để xí làm ra cho chỗ gì mà hậu đệ cao mu miền nô cao chú gia nì đệ cao chú cụ mà điều chú gia nì đệ chỗ gì mà hậu đệ thì sao bỏ đi à chỉ đạo mà hậu đệ thì cha niệm đi ra đi à bộ, hậu đệ bà ra mà hậu đệ thì cha bà ra đi à, đi lá sau thấy này nè, xoay đã đi mất xí về, thì cha xoay đã đi đi nè, lá bì rồi đi lá sau thấy nè, thì anh nà này nè xoay đã đi mất xí về nè, tu biểu nà thằng này nè xoay đã đi đi nè, rồi chỉ đạo mà lá bì rồi thì anh nà này, chú nà này bắt đệ đệ, đi vui à, tụi mày đi bên nhà đi mất xí về, đâu cái lâu đệ này bắt đệ đệ, đi vui à, tụi mày đi bên nhà đi nè. Thì dù đi ăn ăn đi ăn đi ạ, nếu xa đâu khá nát đàn ạ bắt đất đấy. Thì dù đi ạ tâm ạ đi bình nhà đi mà xì về. Thế xì vua đi tâm ạ yá vô thủ đi nè bắt đất đấy. Nếu xa đâu khá nát đàn ạ ra, bắt đất đấy, thì dù đi ạ tâm ạ đi bình nhà đi nè. Rồi dây đào quý mì rộng mà đi ạ thủ đấy. Rồi dù kì bình nhà đi ưu sáng mà không bảo. Cô yá đi xa vua đi ưu sơ mì rộng, tù rô gáo bó hạ bình nhau chú giá mẹ đi bó bá. Mì mẹ bó hạ sông sông khẳng mì rộng, chí ạ cha bố đi ở sông sông khăn mi rồi, cháu gì bố ở mũi miu này ào, chú già mi, mimi ở đây cha ở tây nhà này ở sông sông khăn mi rồi mà bố, yêu này này bắt đẻ, xây xây đi yêu này bán xuôi, bà má đi nhà này bắt đẻ, vui bắt đẻ này, mấy nhà phụ nhà này phi ào chú già mi, đây cha lâu đi này bắt đẻ, mimi ở xoay đã đi đi ở sông sông khăn mi rồi mà bố, sông sông mà khăn này, lâu này già lâu bé lâu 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 già vào đi mi, nì nì già nì già mà bé nì lâu già mi. Rồi xin lỗi xong xong khăn này xuống là đá. Cô đã giá gì bó. Thế đá mà nè bí đó mà. Cô lâu chân là lâu nè nó đá. Xong xong khăn là mà hậu báo. Cô cháy đá cô lâu phụ. Cô cháy đá cô lâu đề lâu dạ đi á rõ. Thế đá lâu mà hậu đi báo. Rồi cô ấy xoay đá đi đi. Xong xong khăn bí đó mà bó. Đi lá xong thấy này nè xoay đá đi. Tâm á đi. Yêu nè nè bắt đá đi tâm á đi bó. Cô bắt đá nè nè. Cô chí dụ bí đá tâm á đi bí áo. Sách sinh chế dì vụ tâm ạ đi bí xe ảo mọ. Sách sinh chế đệ chú đi ạ đi bí xe ảo. Chú giá thông này nè xoay đá tì đi xì lạ vụ chú giá mọ bá.
đã ô đi nhiều sơn mi nào mà quê lông anh nhiều sơn mi đó dễ đạt là quên rồi vợ thì mà yai sơn này yên à yai chú sĩ vậy miếng sơn này xơ lại đi luôn về yai lì lì về sơn sơn nó là vậy yai lì lì bao này để khai giờ đó chỉ yai phía đó là vậy miếng phía đó là được không vậy rồi sơn mi nào mà lông mà này cú đồ phía đó mà rồi giờ lông gì lông đi giờ đó cú đồ phía đây lông không bằng đó vào đó là mua anh lông này xơ rồi cú đồ phía đây lông bằng rồi khăn áo sơn này này xơ cú lông trên nào khăn áo sơn mi đó cú lô đi lát mà đi bên nhà chơi nhiều chơi này này suy khán nào cao mức group chơi bài này miếng số này này suy nó miếng cao mức group chơi bài này mà số mấy này xí cả anh yêu này mấy xí cả cô lâu đây lâu cô yêu này mấy suy nó cô đồ mấy chơi bao tao mà chơi giờ là yêu kiếp chơi này là cô xí cả giờ thấy giờ này xí về chơi này mấy suy cô đồ mấy chơi bao rồi số này mà cô đồ chơi mấy là cô ấy nó cô bỏ số anh là bao bì cô ấy nó cô xoay ra đi rồi xong rồi vâng hôm sau biết sửa xong rồi lưu lại nữa vâng ta cố gắng bảo lại cố đồ phía xong rồi mấy cố lúc trên này xong rồi thả bí rõ chú chí đẹp lúc bí lúc mấy cố lúc đặt đá đi xong rồi bí rõ mà lúc đặt đẹp đi lá tùm đi bên nhà lúc vô cao mô cố đồ mưu mưu lúc đá đi án nà đi xong rồi rõ mưu mưu rõ cao mô cố đồ lúc đi ná lẹ bố vâng cố mà tí đẹp mà cao mô đi lẹ ná lẹ bố vâng tí bí rõ đi mà cao mô mà nằm nhau lẹ chú giá bí rõ xong chí em mà đã đi xây dựng cái gì vô lâu vào đây lâu bao đi lao tâm mà đi ở u bờ đất này như thế xây cái đấy xây phía gì vô lâu vào đây lâu đi bao cô bé gái bây phụ cô nữ bạn yêu phụ cô rể áp phía phụ cô đó là bạn phía phụ bảo cô nhà hàng áp phía phụ rồi là u đi chơi đi ở sân nó bị nào mà ở đây lúa hoa phía trên đi áp phía trên đi đấy lão bà kiến xây mộ cô xây xây cái vô rồi là mang cái này u đi chơi này chú già bị nó mà bị lâu bao, thì ở thành lâu xem mà bị vú số này, cô sẽ gặp đó là phiền mình đi bộ bao mấy, xem bị này số này lâu bao phiền mình đi bộ mà, à xây xây gì này bộ à đi cả mà, nhà này gì này số này, cô nhà bên mấy xây mà nhà bộ à đi cả mà, nhà gì nào này bắt đầu bị nó, qua phía đó mấy đi à phía đó mấy số này, số này bộ bên này xây đi mà phiền phu bao, đó là mà phiền phu bao, đi xây mà đi vào nó bây giờ mà về đi làm gì, mà đuổi gì đi mà phiền phu, mà cao này đuổi đi mà phiền phu, nhà này này lâu bao mà phiền phu. Nam lê lê, say đa mẹ jabu. Magon nè say đi mẹ chip hoa di gama. Rosai sinh jay zi jay, a chu do a bilo ame. Jamabu chan nabu a deshi woody. A bay mẹ jabu di sude. Go lek hà nade. Go mùi hà re say đi. Mẹ chip do zibu. Ta quê luôn sàn nào sơn lộ sơn chôn kami. Ta dê nè bán nài u tava. A dì lô lô dwan nài mù bami. Udi jay mari ara shibi dabo. A gù đu lâu nay nay xoay đã đi ở chi bì đaba. Nale mù amari a chi bì đaba. A ra đi kin sinh hoa zi vô. Chu za mava. Go bay sai nè. Go tu nguy giu lưu nan nó. Go ma. Nguy giu sông chu khan nè xoay đã đi chi đoa lava. Nene sơn nè nè xoay nè sông chu khan nè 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 sơn nè xoay nè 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 sông chu khan nè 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 khán ai xí đoán là bao mấy, rồi người chơi nè nè sống sống nà, xí được luôn, nhà nhà sống sống nà xí mấy, bà má mới chẳng sống sống nọ là lấy xí mà bao, rồi qua sống nọ này nè xí nọ, sống sống khán ai nọ là biết được rồi, sống sống nà cái biết được nà mà hậu đó bao, nè nà khán ai nè xí, nè nà là biết được nà mà hậu bao, rồi biết được nà xí là cái, mà khán ai biết được nà mà, khán ai biết được nà mà hậu bao, rồi vậy đó mà, nhà mình miền này xí được bao, để xóa cho đó là, thì mà cao mức rồi thì lâu bị rồi. Thì áo gô nì đẹp đẹp đẹp, nhớ xì mầm nhìn áo biết là nàm hậu bảo. Thì chú đẹp đẹp đẹp, thì áo áo mô gô đẹp khá đẹp đẹp, nhớ mầm nhìn áo biết là nàm sinh nì nà bảo. Thì nhớ xì mầm nhìn áo bắt đẹp bì mà gáo nè xây đẹp sinh nì nà bảo. Thế đó, mìn này nè xoay đá điều lè sông sông nè bì, ý chán nè xây đẹp bà, tì nhìn nè xây đẹp bà, sông sông mà bà nè. Rồi bù vi đô mà nè nà bà nè, thà sông sông mà khán này nhìn này nè xoay đã đi về sông sông mà bao, chả đi sông sông thì làm gì bao, rồi sông sông khăn này xí đó là bao vậy, đi lùi về làm mía bao, sông sông khăn này mía, mía xoay đã đi đi, mía đi nhà đi bao, mía ở đây đi, thà đi sông sông khăn này mía xoay, sông sông khăn này nè xoay đã đi xí đó mà bao vậy, đi khai giờ rồi, sao thì làm gì mà, quế gì làm gì mà, nì gì làm gì mà,
lâu gai mà xí mà đi, áo gu gì mà xí mà đi, u gì mà xí đâu bảo, sau khi mà khăn này lụp xin đi ra để bù bàn mua đi à, sau khi khăn này này xong thì đi xí đó để xuống, bù bàn mua đi này kiếm xin nó vào đi mà, ở đâu vậy thì ai ấy chia nào được không ạ, rồi bù gì ở đây xí bên mày, bù kinh kinh này đi này, đi ra bảo đi ăn mà xí bên mày, mà cháu mày nhiều mày này đi này, xây ý gian này đi này, chỉ lâu mua rồi lại đó, đi ra bảo sau khi mà xí bên mày. Tại chính bên này lồng lên, nếu mà gạo bên này lồng lên, thì lúa bù bán gì à mà xí bên này, nì này này xoay đã đi xí đoan mà vâng, rồi nì rồi lại là, chăn nhăn đã là này nì à lại được vâng, rồi nì lúa mía lúa, tì lại khai cho rồi lại là, chăn đã này tì lúa lại được vâng, rồi xong rồi này xoay đã đi à, nì lúa lại gạo gì đấy, tì lúa lại gạo gì vậy đấy, gạo gạo nì à gì vậy đấy, gạo gạo tì à gì vậy đấy, thà mà nì à là, hay lúa nì à là đi, tiêu thế nì à là đi, mía này nì à là đi. Đại gia đi gặp mà không được không? Đại điều sâu sâu khăn này nè suy, ở đây chỉ nị điều, nị à đi đại điều, cô ấy bảo sâu sâu khăn này nè suy, đi học thế suy lại đó, đi học thế bảo sâu sâu khăn này à đâu? Mi đa du nè suy lại đó, cô ấy mi đa du bảo sâu sâu khăn này nè suy, nị à là lấy chăn nào đấy? Tự nhiên mà suy lại đó, ý chăn này tự lo nhà vào đi mày, rồi sau này nè suy đã đi à, áo quần áo xịt vào, ra chỗ này. Tí là tụi mày đi bên nhà lâu đi lâu như này, mía bò ào, xong rồi xong xong khăn này ào mà, mía ào sao bị xì đi ào, mía ào tiền nhau, mía ào xoay đã đi ào, mía ào lâu như sao nào đi ào, bán này đi ào, xong rồi xong xong khăn này ào chú ra mà ba, ở đây lâu, mà lâu này lâu biết nhà này biết được nào ba, mà xong rồi này này xoay đã đi, mà xì lâu, biết bao nhiêu nhà này, xem mà biết mua đi ba, ai xoay đã đi xì ra này xoay mày, biết được nào kiếm nào là ba bên. Khao mà mệt thà quá, khao mà mệt thà quá. Cú khăn nào tao thấy mệt thà quá nè. Cú lý chuyện của áo cú phi mệt thà quá nè. Bé lẽ bò mà nhà lẽ tiền nào về xíp xí. Lần nữa phải cú bò mà tiền nào về xíp xí. Ta lý về tiền thà quá. Phi mệt thà quá nè, áo mà say quá nè. Nhớ xíu ta lý mệt thà quá. Say cú xô ra quá, xô đi cú xô ra quá. Ngã bò ngáo xa bí xí xù đẹ. Ngã xù đẹ đi yào yào. Ngáo xa xù đẹ, khu khu xù đẹ, bó thà lý hù. Xô mì đó. Tông hoa mà bà, thì á thay nè khá màu, thì xa lâu đi lâu đi khá màu, thì á thay nè chen hoa, thì xa chen đi màu, ngá bài ngá dành sư đệ, đồ hô ra đi hù, xong lô yên nè lâu hoa mẹ, ta ngá ngá nè mà lâu hoa hù, ngá hù xa sư bí đồ mà lâu hoa hù, ngá lâu, ngá sĩ bá yên sư lưu bà, ngá yê gó mù gù lù yên sư bí đồ, ngá bài ngá dành sư đệ đồ hô nè mà lâu hoa hù, ngá lâu đà sư bí đồ, ngá ngá nè mà lâu hoa hù. Cô thả nị giả được bỏ thả đi hù, xong mì đó lâu đàn mà chú giả vãng. Cô xanh bánh xanh này ổ xa bí xíu, xong lại đó mà thả nà cú rụp xếp lưu vãng. Xong lại mà lệ, xong này mà tùm nhá hù, bí lưu giả lưu vãng, nhá chú đuệ tông lưu giả lưu vãng. Ngà ngáo xa xù lệ, mà yên này được bỏ thả đi hù, xong này mà lệ. Ngà mà hô tù mà hô, tù khu mà hô, tù yào yào mà hô. Nà nè yô đà nè, hô đề xù lệ. Mà nè yào nà lệ bộ khuyên yên xì mà vãng. Thì cái mà hậu đạo xong này thì cái hậu đạo nà lên toàn này rồi đó, chú xí vả đấy. Mà hậu đạo hậu lâu này luôn, thì cái hậu đạo nà mà lên đạo á. Ngà ngà lâu này luôn, ngà mà hậu đạo nà mà lên đấy thì phô vả. Ngà bài ngà dạy lâu này luôn, cú mà bài cú mà xài nào, nà mà lên đấy thì phô vả. Rưu mà bài bà rưu mà xài nè, bà rưu lô bà rưu chạy mà lại đấy. Bà rưu mà phân dân á ra mà hậu đấy, tù khu đi áo mà hậu đấy. Dù nà nà mà tính khá ra đi á đi hù. Nam lê rava, nan lê mu a mau, pubi nè, chia tho mu mu pisi vô chu dava, zeno si vai lunga, a sema bi da nè bada biro, hello mum, makamia nè pide chima, ilo tisa diao, naja rava, adi gama ve, rongaya sema bi muma maho ve, chao ju vevo, sema bi zi zi re chao diao, bilo, sema bi pima ve, gong chao gong chu, magong chao magong chu ve si rave. Ngài đi đường đi xí ra mà mà hậu bé, đường đi từ đây sang đi xí ra mà mà hậu bé, tới xí đi tới mấy đi xí ra mà mà hậu bé, rồi ngài ở ông miệng mu ngài ở sông sông mu mà hậu bé số nào, nào mà lệ lu, ngài ở sông mà biển mu thiên lu, mà khăm mày nhà này chơi à nào, rồi ngài ngáo sao mà mà hậu bé số đấy, hôm nay đi vào lấy khăn, ngài lấy quần nhà lại đan này về, thì mà khăn này này biết được nào, biết lấy đó vào đấy, ngài ngáo sao mà hậu bé số đó, tới đó lưu tới đan nhà đó vào đấy. Nếu mà nó đã sống sống lên sống sống hoa đi đấy,
ông già biết gì sống sống mù biển, sáy ye tiền ye mù chán nản mù bả sống sống mà đấy, rồi nào lại mù mà nào lại khác cho nó, ông già biết gì sống sống mềm mềm, ông miệng mù để sống sống mềm mềm, rồi sáy ye ý chán mù lo, tiền ye mù lo, mà sống sống nó bảo, đào hoa nào lại mù má là nè má là nè, qua cha già cả để cha gì bảo mày, nào lại mù mang cái nào là nè mày, nếu con nó biết được nào lưu thiên nào là gặp biết được nào mà hậu đầu biết đó mà đi rồi ngang áo sơ sơ để được bỏ tháo chú già bị nó mà xong rồi ba đủ đi ăn xong mà cả à biết mấy cái ai dùng đi mà đi thằng cái xây nhà phô đi mà xây cái quản lý thuế liệu đi tham đi đó à biết mấy cái ai dùng đi xong mà quan cố nền nào chú già ba à biết mấy cái ai dùng đi nào cũng mà lại bán đi xây cái cố khăn nào mà biết đó mà rồi cố mà biết gì đấy bất huy đi rồi à bố vay rồi xong rồi, đã chỉ đi ba bố má, mi bi rồi mà xây cái áp chế đâu mà, rồi quan cố nền nào chú ra chứ áp chế, áp chế mấy cái, xây đàn nãy giờ là tuổi chỉ tí giờ xong rồi, ai yêu nhiều, chú ra bi rồi mà xong rồi ba, sống sống khăn lại bố, cô nãy bắt đứt đấy, ai yêu nhiều về cô xong à mà về, cô nãy mà bắt đứt đâu cô mà xong à bao, cô gì cô ngã rồi đó, cô nãy bắt đứt đã xí giờ là mà về, bên này gần giờ mà đi mà xong rồi đó. Bên lề này bắt đầu để ai yêu mà, lề quen này mà niệm số lề nào, lề quen này bắt đầu để ai yêu, miêu mà niệm số lề, miêu này bắt đầu để sinh này, đàn này, nãy này, giờ này, tuổi thì đi, tí giờ này sinh này làm mà, cô này bắt đầu đào về qua, sinh lo lại làm mà, đi ai yêu này, phò mà lâu đó về, anh ông sinh mình mà vậy đó mà lâu quen rồi mà, ai yêu mà đủ mà, đã lưu điều này này, ở đây lâu lâu lâu, cô ấy sẽ gả lại, miêu miêu đó ai yêu này, sinh lo bị rồi mà. Quyền liên thoát liệu thì thả vào. Ai yêu nếu mà sao này lộ, xây phi gì mù đi, xây mà tiền nhảy mù đi vào, xây pháo biển mù đi. Nhiều nhiều đó xây bánh xanh à, biết là nào thì xin đi à là vâng. Tô mà đi rồi lại tô mà mù rồi vào, nhiều mà đi rồi lại nhiều mà mù rồi. Xin rồi lại xin rồi, chán nào rồi lại chán nào luôn. Cô này bắt đầu để ai yêu đi chẳng, lỗ bát đầu ra mua đi xin đi à là vâng. Hả chẳng, ai yêu đi nào cũng mà lại đó về. Cô mà biết bao nhiêu đấy, quyền liên thoát liệu. Cô đã đi thả bà. Rồi dạy đàm bà yếu nì nè xưa đào là mà. Tu mẹ cái yếu sáy nè mà mô bảo. Lưu nè ra mẹ ra đi. Nhà lưu lưu bù ra ý ra đi. Sư nhà nà tây xây ra đi. Thả đi xì nì bì mẹ. Bà bèo đi nhà bèo đi xưa ra đi. Bà hò đi nhà hò đi xưa ra đi. Thả đi mà. Nàng sâu nì mà rô mà hô bảo. Thả đi nè bà tên nì bì mẹ lè. Thả đi ưu sơ mì rô. Cô ăn cô. Nì nè ông chú ra bà. Sây cái lìa cô ăn cô. Cô rồi xin đi đàn đi nãy đi giờ đi tuổi thì đi tuổi già đi, thà đi u sơn lo sống sống khăn nào chú già chứ bao, để chơi già này là sống à mà về, mà miếng áo u mà chia áo u xơ ra, mà nãy áo u đam, mà sa áo u mà sa này nó u, ba má mà đi áo u xơ ra đi làm ấy, rồi ai yêu nếu nào là sống à mà về, mà sống lo này lo, hoa miếng gì đi à miếng gì mà hoa già gì đi à già gì, hoa nãy khen gì đi nãy khen gì nào, hoa sa gì đi à sa gì. Hoa tuyệt thi trên này đi học tuyệt thi trên này xong rồi hoa đi trên đi học đi trên, à đi à, thì ở phía mấy cái, ai yêu nên là bắt đầu biết mà phía bọn này đấy, lúc đó là mua đi mà bên, rồi thà đi xong rồi xong xong khăn này mới xong, thà đi nên mà bảo mấy nền này mới xong, thà đi trong phía này này, lúc đó là mua đi mà phía đó mà bu, à trong mua liên thoát liệu thì thà vào, tại vì à xong rồi mà cả, tao mình cái áp lực mua mà bên, tao mình cái áp lực đại ấy, tao mình cái áp lực lâu. Chết đà đi vào bên, rửa bát giờ đấy, rửa bát lâu đấy, rửa bát lâu, cố bảo mà thêm má này đấy, à rửa bát béo tai này bọ, à tụi mình cái bì lông mũi vào bên, cố lấy đi lô bì lông mũi xí đấy, tụi mình hàm lại bì lông mũi xí vào đấy, cái lâu đi vào bên, tụi mũi ở đây sao vào bên, hồi giờ tụi khai ra tụi nào bảo là cái sửa đấy, à cháu tụi mũi ở vào bên, à rồi lấy chú ra bì xong à má má, bảo áo cũng bì xong lấy sửa, tụi anh này tụi chết đà đi, bì lâu đà đi, tụi đi thả bì rồi. Tôi mình cái bì lông mũi phía đà đi, xong rồi ba, quên lấy thuốc liền rồi này. Tôi mình cái, tôi mà đi bộ bì lông mà tí gì lão, ở đây sửa đường sửa thấu bì lông vào đã xịt rồi. Tôi mình cái ở đây sửa lên trên ngàn lâu rồi, lâu vào đã xịt rồi ba. Tôi anh này tôi, ở đây sửa đường sửa thấu bì lông mũi phía sườn xịt vào đấy. Ai tôi anh này tôi phía đà bì lông đào thì thả bì rồi. Tôi mình bì lông mũi phía đà đi, chú ra bì rồi xong rồi ba. Giờ nó bìo đào, nhà thầu mua lô về mẹ này. Ở đây mà làm sao mà nè? Thì anh này bây giờ
Đó khu khu đi yào yào mà hậu đệ, xây xây tư dụ sử lệ, bà mát đi yà đi, khả năng ngá bà yếu nà nà bà đi yà. Lá bà sư bà khá mê liên, chú chê dù khán giá bà mê. Châu gà đi khu khu mà hậu bà vũ, mà nếch xa đô khá nát đà bà sử lệ. Tu hà nè tu hò nì bió nì nè tì yà đi vũ, ná thao nà ông chú giá mà bà. Chân nhà gù khóa bì rô mà bà mát gù, ná lì ông chú giá mà mê bà. Rồi tâm mê nè gà bì lô mù đi, phía đà đi, đà đi vô sân lô sông sông khám bì rô. Cô lê mê lô nè tu miá lô đào lê, xây quên giá mà nì nè rô. Tu hà nè tu, lì lì quên nào, quên mán tì yào, thoát đào, thoát mán tì yào nà chú giá bà. Rồi tì yá nè nì đè sù rà tất đà bà nè. Tì yá nè mê nì vũ sư nè. Hô sinh ra đi sinh ra, tâm mê nè gà lô hà rà bà. Hô bió đi bió, hô mê đi mê bà, tâm mê nè gà lô hà rà bà. Hô đoá đi đoá nè, tâm mê nè gà lô hà rè đà bà bà bè. Hô sá đi sá nè, sá dì hà rì nè bà tà bì rà. Lô bà đô rà mô hà rì, xin nì rà bà. Bió mà khăn nè mù sù rà. Tù à bió đè lù hè, bì gù bè gù à, nà lè rà bà. Gù gù rà ngô à, gù à gù tì yà nè mà nì nà nè bì gù, nà mà lè bà bù. Gù tì yà nè gù à gù nì mè sù yên. Tu anh đâu biết ra biết ra về cô nam thằng này biết đâu này, cô anh cô đi anh nó lông đôi mi nề mày, cô say cô say nề mày bảo, cô vui lên phát lên, cô anh cô tu anh đâu ở đây xử nề nào về cô ở đây thằng nề mày suy, cô ai yêu nề cô nề mày suy, tụi mày bảo lu biết ra đi, tụi mày bảo lu chém má ra đi, tụi mày bảo lu mà cao chân ra đi mày biết biết bảo, thằng này bắt được biết rồi, cao này lâu giờ đi rồi mà cao này lâu giờ đi rồi, thằng này bắt được biết rồi. Cô xây gà tông lâu xe à cháu mì xì vào. Rồi tây áo gô bì rô mà phía xin đá xì vô bà. Rồi tây áo nè mình đi này nè phía bà mê. Tây áo áo mà gô đê phía bê. Thế kê phía xì gà nọ. Yà đê giá rê mà xuyên nọ. Ấy phía gô. Nà mê lê vù lê mà khăn nè vù bà. Bà đù à mà tây áo xu xuyên ra. Bà đù à bà lù mà gáu chè nà. Bà đù à bà lù tài nà. Rồi bà đù mà gáu mù xù đê. À xuê đi nè bê. À phía anh lâm. Bió xù nì giá là lâu gái nì giá là. Thế kê nàng cháu đà lâu gì lâu đê vù à. Mà bây giờ nào mà cao nào á. Tại áo lâu gà mà nào bây giờ nào cao nào á. Rồi mà cao mà em là tìm. Mà cao nào mà sơ này nọ. Cô lấy mà cao, tôi lấy mà cao mù bọ. Rồi mà cao nào chênh chênh bao mì nọ. Mà cao nào thì lâu nì lâu bây giờ này bây giờ nào đi. Bởi mà xin luôn sống mà mà hậu. Tại áo này xin mà sống mà lì mê. Rồi cô lâu đã đá lâu nì mà mà hậu bọ. Thì cái lâu phụ lâu á đẹ tí lá tù mà đi bây giờ lâu đi. Rồi lâu tên này đài. Chú giá bì bì lâu phụ bà mê. Bilo mù đi ưu sơn nè, tâm mê nè gà lâu đà đi ưu sơn nè. Tu anh nè tu, phía đà đi bilo đà đi ưu đi thá đà ưu chú giá mê. Nào sâu nè nè gà, à tây bí sâu bàn nà gà sù đè, à kàn tà xì đè tà mà thà đè, chen gà lạ ưu sơn lù phù bà mê. Rò gà lạ đô mà ưu sơn mù bà mê. Bảo áo gù ưu sơn mê sù đò, bí sâu bàn khá y đàn sù đè. Em à đàn tu đào nè, à kàn tà mê xì đè, à chen gà lạ sù đè, mà đi áo lạ khám mì rò. Tại nhà nhà mà hộp vụ, tại yào yào mà hộp vụ. Chứ sâu bàn khai đàn lì mê. Ai chứ sâu bàn khai đàn sù ra gà. Cô ná lê rê, bà lâu chà rê sù rê, kàn tà lù yà rê. Sà gà nì mì nè dì nà yì dì, yà dì là rì nì dì bò wà rì mà hộp vào. Rò chè nè lâu lâu đè sù rò, à bà nè dì à thù mê đà. Bà nè yà nè lâu lâu đà vò. Bà lù lâu mê sù rò, bè lù sù rê nì lăng kàn tà nè lâu đà. Bà mà lâu mê sù rò nì à kàn tà nè lâu đà. Cô đù bò bà bà rê. Thế nên cho đó, thế kia lâu phút lùa đàn gà, yếu đề nì à mà lâu à mà vậy. Thu dây tà mà yếu đề, dây tà mà lâu. Bắt đầu là đề nì lăng ổ tông mì lâu à mà. Phụ đề án à, đi đề án à, ná thông dì mà nì bè bò. Hò đề đề á ổ, ná thông dì cú đồ bì xế đề. Cô ná thông dì nà bè, ná thông dì ra ổ, xôn lô bì rò, cú đồ bò ổ xôn bì rò. Ná thông bù lùa đề đề á ổ, ná thông đà ổ chú ra chì bà. Hô lô chì mè, dì lô chì mè, sù lè, cú ế đồ bò đà ổ, xôn lô bì rò. Sia rà mà chín dì chín nè đài mè. Thế kia chín chà thô phụ lùa đề đài. Hãy lưu mà sâu chết này ông chú giá vã. Rồi ní lãng đi kán tạm mà thả về. Ní lãng kán tạm mà thả về bọ. Chị kán tạm mà thả về. Lâu chá chá sửa kán tạm của sơm mì rõ. Ní lưu yá đá lâu bọ. Cô thật xin ní đâm nhá chênh ká lá đáy ngũ. Cú đủ cao mù chú lâu này ông chú giá vã. Chá mà mà mù mà chá mà lê. Lâu này ông chú giá vã. Chá nà mà mù của xin lê lâu này ông chú giá vã. Á mà mà hù mà á lê lâu này ông chú giá mà vã. Rồi mà áo vũ sửa gà, lô bà đô ra mùa đi chí nì lù mà áo rào. Mà áo rào lạc hẹn nọ, lô bà đô ra mùa đi chí nì lù mà. Lô bà đô ra mùa lù mà lại bè nè, lâu tên nà bè lâu mè xuyên nọ. Thì lô gì lâu đi sâu xìa cháu mì xì đò bà vũ. Dù nô lè mà áo vũ bè đà mè, rồi cáo nà đi lâu yên nè mà áo rào. Thì á xìm nhà yên nè, thì á hò yên nè, thì á dây đà đi tí sao yên nè.
တရားစခန်းနေဖွင့်လေရင်းနဲ့ကောင်းတာလုပ်ရင်းနဲ့မအားတာတော့အကျိုးရှိပါတယ်ကောင်းတာလုပ်တယ်ဆိုတာဒါကိုယ်လည်းလုပ်တယ်သူများလုပ်နေအောင်လည်းကူညီတယ်ဆိုတော့အကျိုးရှိပါတယ်ကိုယ်ပိုင်ကောင်းမှုကုလို့လည်းလုပ်တယ်ပေါ့သူများလုပ်တဲ့ကောင်းမှုကုလို့မှလည်းကိုယ်ကဆေးရပါတယ်ဆိုတဲ့သဘောမျိုးပါပဲအဲ့တော့ခေတ်ကာလနေထားလဲဟိုဘာလုပ်လုပ်ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အနေထားမျိုးတော့ဖြစ်လာပါပြ
rồi mập chết đâu anh bà lâu lâu mập chết phù bảo rồi chết đó lại bà lâu lâu đó chết làm mà về thà mẹ rồi bố đó bà đang nghe em chết đây rồi đi lâu đi lâu mà đi bây giờ lâu đi em nhà du khách chán nản nghe em hôm nay rồi lại bây giờ lâu đi thà đi lâu lại chết bà này rồi bà lâu lâu chết đây rồi vui lâu nhà mình rồi nó à bây giờ lâu đi đi lâu mà đi bây giờ lâu đi vui mà về mà mà này nghe nhà nhà mà rồi bố đó bà đang nghe em hôm nay rồi vui gì em chỉ rồi này logi lâu đi về vui chơi à đâu à cho nên logi ông miệng mũi về nhà xí đâu à thà đi à xí chả đâu mà không bảo ông miệng mũi xí lại mà không bảo vì có một cái lâu đi à đâu để cái xem mà chú xí để lâu bao rồi thà đi vui chơi bây giờ lâu nào chú ra mà bao rồi nhà mình nghe nghe đã miếng này xanh là rồi bố đó bà đã lấy miếng này xanh là vào đấy đi đi lát mà đi bây giờ lâu đi à lấy miếng này xanh là vào đấy rồi đi lâu đi ô bố đó bà đã quên đi làm cái về bố đó bà đã nè bắt đây cha bà đã quên đi ô nhà mình nghe nói đi làm cái về cha này nghe nói đi ô à lâu phụ khuyên gì xí là vào đấy rồi cô lâu mà về cô chú xí mà vào cô lâu này nè lâu cô ấy chú xí vào xí vào về rồi bà lâu chú xí vào xàm lên bắt sang xàm là nhà đưa nhà về xàm là ao miếng mũi đi xàm là rồi mấy suy về xàm là rồi cao mũi guru về xàm phui mà là rồi xàm phui làm mà mua lụa vào đấy tam mũi xí đào xàm đào phui lụa vào đấy bây giờ các tam mũi xí đào lên xí đào nhà lên phui lụa vào đấy rồi cả là đâu mà xong xong là cả cái tam xí đấy chơi ô lắc hàm đi đó cái xí chơi này lâu lâu đào mà hậu đào mà biết được là giờ phổ biến biết gì này biết sâu bản khai đàn liệu tâu mi đó thì là tụi mày biết nhà lâu điều lâu à mà vâng biết sâu bản khai đàn sửa cả miết gì tâm mày lấy được biết sửa đấy chân gà là liệu à bông máu cái đi ngã đầu bông này mày cái đi tới đây bông này mày nhà lý này bông chỉ này mày sửa nào à bông đồ bông sửa à lão cha vào đấy sửa bi đó tay đã lùi ra đấy thì bông mình sửa vào chân nó chân mà vậy thà mày chân chân mà hậu đồ vào chân chân biết này sau cái nô mấy nhà đó bảo, ở đây luôn em đang tu đạo này khai đàn đi mà về, xây xây thì yêu sửa để bà má đi ăn đi à, mà biết được là sẽ phổ biến biết gì đi vào đấy, ở đây mà đi vào, nhà này ông chú già mà vâng, đi vào, xí để chim mà xả mệt quá vâng, biết sau bàn khai đàn đi mà về xả mà vâng, tao mà thay chim mà xả nó, tao mà thay mà đi vào về đuổi vào đi mày, mà đi vào cô mà xả mày cô lâu nị đấy. Cô lâu này đẹp chứ lâu mù đi mẹ này đã tới áo vậy mà lâu đã từ lâu đã mà hậu bỏ bà lâu lâu bỏ mà lâu đã từ lâu đã mà hậu rồi nè yêu về thì yêu đi ăn đi ăn đi xoay ta đi về sửa đào nhà này mà vâ rồi tới áo về xí vào đấy tới áo áo tới áo vào đấy tới áo về xí đấy mà tới áo sửa mới xí phết tiền luôn phết tiền nào đi mà qua nam lên luôn đã mà phết tiền mù lâu đẹp được bao vâ rồi giấy đã sửa lại đã lúa xí đi làm nhà ấy xí đấy bao giấy đã đi này đã đi sau xe cả là vợ, đi ở sân này xóa này đã, sân đã bị đâu mà phun xịt, phun lên nề xe, cả là xóa rồi, ta mà biết dùng đi vào, miu miu đó đi ở đây, bão sa bị đâu mà, ta nằm dưới này lâu cả này, ta sân đã xe cả là vợ mày, à chẳng lúa chết đi ở đó xịt để đá này, biết tiền luôn vợ mày, mà biết dùng tiền đi luôn, mà biết dùng nào mà, anh ấy chết đi ở xịt để đá này, à xem mà biết đá này xịt để đá, đá này đi ở vợ mày. Xem bây giờ mà đang nề lụa, xem bây giờ biết đâu mà, xem đang xem bây giờ lụa vào đây mà, rồi cô đi ở đâu đây khám mà lên, nằm lên đó lên, nằm lên giờ mà đang nề lụa, thế giờ mà lâu mà suy, xem đang nằm lên lụa vào đây mà, đi ở lâu vậy, ở đâu chứ cả đó, đi lâu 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 biết đâu biết đâu nào, đi lâu cả vậy, xem xem bây giờ mà vâ, đi ở đâu lâu đi ở nằm lên u, ở lâu yên này vậy vâ, cô lâu chân lâu lâu nằm lên đó, thế cái lâu đến này đây, lâu này ông chú già mới suy nó. Nhà này đó vào đây mà, lâu lâu mới vào số này, cô bác cả, lâu ấy chết đi xin đi đâu à? Miêu miêu nó cầm một cái lâu đi, chú già bị lâu mới xin nó, lâu đã đó vào đây mà, rồi biết đến lâu biết đi nào vào mà, nhà này nó chỉ là,
နားလဲရင်တော့ဒေါရထွက်เสียမှာရှိပါဘူးမခြင်းမနှက်ဖြစ်เสียမှာရှိပါဘူးမဖြစ်တဲ့မယ်နဲ့ဖြစ်နေတာမရှိပါဘူးပြုခြင်းနဲ့ပြုတယ်ပေါ့ဦးခြင်းနဲ့ဦးတယ်နားခြင်းနဲ့နားတယ်သိခြင်းနဲ့သိတယ်ဒါဖြစ်တဲ့လို့ဖြစ်တာပါမသိတဲ့မယ်သိရတယ်ဆိုတာမရှိပါဘူးအရာရာတရားပါပဲဒါကိုလက်ခံနိုင်အောင်ကြိုးစားကြည့်ပါကိုနားလဲတာကိုတရားလုံးနေတာကမှားနေတာပါဘုလိုမှဒီလိုမှဆိုတာကကိုလှုပ်တာ
chú ra bằng. Ya ya de ya vê sửa ra. De ya vê sửa ra, mẹ de ya sửa ra mẹ sửa. Macao nà lê macao tên lô. Mapizu nà lê mapizu tên lô, nam lê lê nam lê. Nà lê vô mặt tên lô. Mama mẹ chim an áp chế xem lê sửa. A swe genie nà lê ra. A swe gi bô nê tên lô. A swe gin nà lê ra. A swe gin tên lô vê. Rabama. Tavo cha mà lê mô hô, mẹ chim an áp chế nha mà lê mô bằng. Ô swe di swe, swe lê nha. Yo nè duang chu da wa. Macao nè sè di. Mẹ chê do bô da, di gà ta wa. Nà lông tuyên mà rè suy. Nà lê mù mà rè suy. Yo bà đô ra mô áp chê à wà lì mê. Mang gà nè nà lê mù nè. Yo bà đô ra mô à yô nè kín sè yong chu da wa. Nà tì a xà kù mà tuyên sù rò. Tì a bì mà xà mà mô bà. Hù lù mà di lù mà hù nì a mà di nì a mà lù a mà mô bà. Kù lù đè lù gà bè. Nà ngào xà sù rè. Mà yu nè đô bò thà rì mà bà bè. Mà lâu tên nào thì lâu đi làm hộp về lâu tên này thì lát mà đi về nhà lâu điều lâu tên này đại cô ấy đi nhà cô ấy xoay ra đi cô bố à cô ấy ở xa bị xì điều xong rồi xong xong khám đi rồi bị lâu nào chú ra vào rồi cô ấy bị lâu mua à mang cái mua về dễ chịu vào đấy cô nào lấy ra thì nhà mà lâu về này nhà nhà thì nhà về xong rồi lấy khăn nào lấy nào chú ra vào cháu chú về xí vào đấy thảo nam lên ra gặp chết nào vậy lâu tiền lâu thay đào ra chú ra bị lâu nhà mà vậy thì lâu nhiều giờ cả làm mà nam lên lên xây ra mình già vậy này lâu ra xin mình đi lên sáu lâu mà vậy mà lâu chín lên sáu lâu mà vậy cái số bàn khai đàn lên mà phía bờ đấy xin đi mua đi xin mình đi mua đi mà lần sau mà mua bao xin mình đi lên lâu xin đi lên lâu vậy mà già mà lên lâu già mà lên lâu mà à lên lâu à lên lâu mà lâu chín lên lâu lâu chín lên lâu nám lên lên lâu nám lên lên lâu thay lên lâu thay lên lâu đã cứ đi áp sâu đó mày. Từ đi vừa đi ra từ mày đi bên nhà đi xong lại mà nó mà học vào đi áp lâu ra cả thay này đi áp bộ này ở thay này giờ đây đó này đi áp bộ miu miu này bị làm mà vậy. Mang cái này nám lên mu này mang cái này từ đi vừa đi ra từ mày đi bên nhà chú ra này mà vậy. Đi áp thay này bị làm lâu đi áp lâu cứ xong lại mà học vào. Nhất sĩ phân lại lưu, thì á lưu của xuân lại mà không bảo. Giáo thẳng giá đoá, ít đi á bộ lý mưu dư lâu nè, sợ bí rô mà, lâu đoá mà vã. Lâu đề lưu giá của xuân lại mà không bảo. Mang gà nè ná lè mù đi, mang gà nè dì vù đi á tâm á rì bì nhá liu, xuân lại mà không bảo. Rồi dây đá thua đoá lưu lè xuân lại mà không bảo. Rồi lưu bó nè bè sợ bí lâu á mà bè bò. Thì yếu đoá lè ima sợ bí rô mà lâu á mẹ đoá vã. Dương biên đề cửa cao mù đi ạm nhau lắm. Tôi nhìn nhớ sẽ tham gia đại nhịp giờ sẽ dùng tham mấy suy nhà cả địa sẽ dùng về lưu nguyện con đã tính là tao con đã thao chúng ta mà đấy quên là nếu đầu tiên quên tên nếp gì dù bị đòi chạy nhau đủ cứ chờ chờ đòi chỉ chỉ ao cứ ao số nhà đòi suy suy tính nữa lưu nguyện tập tính chúng ta mà đấy quên là nếu mi ban là bao gì dù bị đòi sau thời địa sẽ dùng về tham gia vào đi sau mấy gì thì cả lưu nguyện ngã tao bây giờ đó sau tiền mà quên là nếu cú tan chu tân nhiệm gì, tuệ chẳng hiểu mình ra gì à, lưu nguyện đã tao nguyện, xia lê mốt ma sa ri ma lưu nguyện ngã tao, xia lê đoan nhà na sa ri nè, imam đâu để mình ra gì mà lưu nguyện đã tao, nhất là na sa ni mà đâu để ra cả lưu nguyện đã tao, cú để mau chỉ mà mò mà lưu nguyện đã tao, xin ông tu đi, ông tu đi, tu đi ra chăn na sẽ biết tao, tu đi ra chăn na sẽ biết tao. Nếu bạn chán nản để ý gì vậy? Nếu quên chạy thì bị lâu khai đêm nhạc. Ta na gu đô. Sao tì ghê đêm nhạc. Thì la gu đô. Hoa mẹ thông khai đêm nhạc. Thầm mà thác bà đà na gu đô. Tì gu đô cao mù á lông đô ý. Phô bà gà gu. Sự chào yết lý lan nát thong sang nga.
lu shin a long do ne lu shin a long do ne patat da mya lu ne da kwa patat da mya lu ne da kwa lu na pya ma da da kwa a long do a lu na pya ma da kwa a long do a mya pe wi ba yi mya pe wi ba yi aku chain ni pi lou khe da mya ku lu kaung mu a long do yi ku lu kaung mu a long do yi pho ba ga ku pho ba ga ku chano do ne thadu tham ya ya shi ye thadu tham ya ya shi ye wan mya wan da wan mya wan da thadu khone ja ba thadu khone ja ba si ku do